بسم الله والحمد لله، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Тахана Делан къурбанца «Мухтасар ахлакъи хьамалатил Къуръан» аьлла долу жайна доьшур ду вай. ХӀара жайна имам Ажуррис язйина «Ахлакъу хьамалатил Къуръан» аьлла жайна ду хӀара. Къуръан шай дагахь лелош берш ду вай. Къуръан дагахь хууш верг, и Къуръан шен чохь лелош верг ма вай. И Къуръан Ӏамош, и дагахь хууш болу нах, къаьсттина мутаӀеламаш, Ӏелам нах, цаьргахь хила дезаш долу гӀиллакхаш дуьйцуш жайна ду хӀара, имам Ажурричо язйина. Мухьаммад ибн аль-Хьусайн аль-Ажурри, المتوفى سنة 360. 370 долчу шарахь велла ву иза. Имам Ажурри. Цо язйина жайна ду «Ахлакъу хьамалатил Къуръан». Оцу жайнана вай доьшуш дерг мухтасар ду, дац дина. Ӏелам наха жайнаш язъеш хилла, цул тӀаьхьа цхьаццаболу мутаӀеламаш я цу Ӏелам наха шаьш а жайна дац деш хилла. ХӀара дац динарг ву шайх доктор Халид бин Усман ас-Сабт. АллахӀ Ӏалашвойла иза, Дала къинхетам бойла имам Ажуррих. Имам Ажурри, хӀара жайна харжар хӀун ду? ХӀара лоруш ду хӀара жайна окху бабангахьа, окху Ӏилмангахьа, Къуръан охӀло буй, цаьргахь хила дезаш долу гӀиллакхаш дуьйцучу меттехьа, уггар хьалха язйина долу жайнашех ду хӀара. Кхул хьалха жайна язйина Абу Ӏубайд Къасим бин Саламас, Дала къинхетам бойла цунах, «Фадаилул Къуръан» аьлла. Кхул хьалха ву иза, хӀунда аьлча Абу Ӏубайд Къасим бин Салам маца велла ву, 224-чу шарахь, хиджри календарь терахь валерча. Цул тӀаьхьа веана ву имам Ажурри. Цунна хӀара жайна харжара Ӏалашо ю, имам Ажурри салафашех ву, Ӏакъидат динах болу кхетам цӀена хиллачарах а ву, массарна гӀардаьлла ду имам Ажурри жайна, «ШариӀа» олуш долу цуьнан жайна, шариӀат аьлла долу жайна, Ӏакъидатехь язйина долу жайна ду-кх иза, салафаш мича Ӏакъидатехь хилла дуьйцуш. Иштта цо хӀара жайна язйина, хӀара хьанна язйина ду? Къуръан Ӏамош болчарна, Къуръан дӀахьоьхуш болчарна, Къуръан дагахь хууш болчарна, цаьргахь хила дезаш долу гӀиллакхаш дуьйцуш жайна ду хӀара. Окху жайнана кху чохь мел яьккхина асарш ду, кху имам Ажуррис дуьйцур ду, Дала боху, пайхамар боху, асхьабаш боху хьадалийна цо, ши хьадисий, асарший шайн иснадца. Цундела жайна ша жима доккха ду. Амма шайх Халид Сабта, окху заман чохь, цо дац дина иза, цо ша дац дар бахьанаш хьахдо цо, ша дац деш бу белхаш буьйцу цо. Цо хӀун долу цхьаццадолу меттигашкахьа имам Ажуррис гӀийла дуьххьара цо иснадашца даьхкина, иснад йолуш ю хьажа луучун асл жайна бух буй, доккха долу жайна ду, дац даза долу дела имам Ажуррис. Цу чу хьаьжча иснадаш йолуш ю. Цундела иснадаш ша дӀаяхна боху, цо шолгӀа гӀийла, жима гӀийла далийна долу хьадис делахь, иза ша дӀадаьккхина боху цо. И гӀийла дуй, доций ца хууш далийна дац имам Ажурричо. Делахь, фадаилул аӀмалашкахьа гӀийла асаршца Ӏелам Ӏамал еш хилла, еза Ӏамал юьйцучу меттехь. Дуьххьара бух церан, бух болуш хьадис, аят хуьлуш ду, амма истиънасан, иӀтидадан олу цара. Ша бух болуш деана долу къамелана кхин а цунна тӀечӀагӀдеш, кхин а синтем хуьлуьйтуш, гӀийла хьадис а хӀума далуш хилла цара, еза Ӏамал юьйцучу меттехь Ӏеламнаха. Иштта далийна ду цо иза. Ай, шайх Халид Сабта хӀара дагахь дешар, Ӏамадар кху тӀехь болх бан оцу заманчохь къаьсттина мутаӀаллимашна атта хилийта, цо иза гӀийла дага дӀадаьккхина, иснад а дӀаяьккхина, иштта белхаш бина цо. Цунна вай доьшуш дерг иза мухтасар хир ду. Иза деша дӀахьеха атта хуьлу дела иза. Доккха долуш жайна, и деша дӀахьеха жимма хан дукха оьцур йолу дела цо. Имам Аджурри, Дала къинхетам бойла цунах, БагӀдадера ву иза, цигахь вина кхиъна ву иза. Кхуза Макка хьаж дан веана хилла иза. Хьаж дан веанчу хенахь Маккахь долу хьолан чӀогӀа реза хилла иза. Кхузахь маьждиг чохь ламаз дар, хьаж дар, и хӀуманаш шена хиъначул тӀаьхьа, марзо эцначул тӀаьхьа, кхузахь боккха Ӏеламнах вовшахкхетий шена хиъначул тӀаьхьа, Деле доӀа дира ша, аьлла цо, цхьа шо даккхийта шега Маккахь аьлла. Амма АллахӀа цуьнан доӀана жоп кхин совделлера, 50 шарахь веана и цо ша валлалц. ХӀара жайна цо ша валале 6 шо хьалха язйина ду олу Ӏеламнаха. Цундела Дала цуьнан доӀана жоп деллера. Кхин дукха дӀасса ца лелла иза, Маккахь сецна хӀунда аьлча кхуза Ӏеламнах хьаж дан Ӏумрат дан тӀеоьхуш хилла дела, Ӏеламнах кхетара, цаьрца охьахаар, цаьрца хаттара, кхузахь бухахь Ӏеламнах болу дела, кхин дӀасса лела цуьнан хьашт ца хилла. ТӀаккха жайна дӀадолор ду вай Делан пурбанца. Вай къаьсттина оьшуш ду, жайна ца дешча йиш яц вай. ХӀунда аьлча вай Ӏилма Ӏамош волу стага вай Къуръан охӀлунах хила гӀерташ ду, вай тафсир деша гӀерташ ду. ТӀаккха вайна хаа деза, вай Ӏамош долу Ӏилман дозалла хаа деза вайна, Ӏамош долу Къуръан дозалла хаа деза вайна, вайгахь хила дезаш долу гӀиллакхаш хаа деза вайна. Къуръан дагахь хууш, оьзда доцуш, гӀиллакх доцуш хила йиш йоций хаа деза вайна. Мел боккха, мел йоккха масъулия эр ду-кх вай, мел доккха жоп дала дезаш ду хӀума ду вай Ӏамош дерг. И шадерг оцу жайна чохь дуьйцур ду цо. بسم الله الرحمن الرحيم, боху имам Аджуррис. АллахӀ Делан цӀарца дӀадоладо ас. Ар-Рахьману иза дуьненахь бусалба нахах, керста нахах массарна къинхетам беш верг, Ар-Рахьиму иза эхартахь къаьсттина ийман дина болчу нахах бен къинхетам бийр боцург ву иза. قال أبو بكر. Абу Бакрс аьлла, иза ша ву иза. Мухьаммад ибн Хьусайн. И къала аьлла долу дош, цо ша аьлла, цо элира аьлла, цуьнгара ца хила а там бу, Ӏеламнаха, ну, цу мутаӀеллимашкара хила а там бу иза. Я жайна нусахаш олу, жайна куьйгаца цу хенахь муха жайна, цо хӀара жайна, цо дийцина, цо аьлла дора, диктовать дина дора ши мутаӀеллимаш, мутаӀеллимаш дӀаяздина ду. Цундела цу мутаӀеллимаш цхьаммо, цо ма аьлла, къала, цо элира аьлла, иштта иснад царна хьадеана жайна ду. Цундела боху цо, قال أبو بكر, Абу Бакр вуй, Мухьаммад ибн Хьусайн, Хьусайн кӀант Мухьаммад бин Ӏабдиллах ал-Аджурри чу, رحمه الله. أحق ما أستفتح به الكلام. Уггар дукха хьакъ долуш, айса къамел дӀадолочу хенахь, уггар дукха хьакъ дерг хӀун ду аьлча, الحمد لمولانا الكريم. АллахӀан хастам беш дӀадоладар ду-кх, лераме волу вай Дела, вай Эла, сий долу, лераме волу, веза волу. وأفضل الحمد, уггар дикагӀа болу хастам ма, ما حمد به الكريم نفسه, лераме волчу АллахӀ Ӏазза ва Джалла цо ша шена бина болу хастам бу-кх. فنحن نحمده به, вай иза хастор ву, цо ша хаставинчу агӀор. АллахӀ боху Ӏазза ва Джалла: الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. Ша болу хастам АллахӀан бу-кх, иза ву-кх иза шен лайна Мухьаммадан тӀе китаб доссийна волу. И китаб муха ду, оцу китаб, оцу Къуръанан сифат муха ду, ولم يجعل له عوجا. И Къуръан нийсонан тӀе дӀадоьрзуш дац иза, нийсонан тӀехь лаьтташ ду иза. قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. Муха ду аьлча иза, и Къуръан قيما, нийса некъ гойтуш, нийса некъан тӀе нисуш ду и Къуръан, ХӀун дан деана ду и, хӀун дан доссана ду и АллахӀ Ӏазза ва Джалла? «لينذر به بأسا شديدا», Къуръанца шен лай Мухьаммадо нахана кхерам тосур болуш, зуламхошна, Дала бохург ца дина болчу нахана кхерам тосур болуш, «من لدنه», Делерхьа кхерам. «ويبشر المؤمنين», иштта кхаъ боккхуш доссийна ду хӀара Къуръан ийман диллина болчу нахана. Ийман диллина, «الذين يعملون الصالحات», дика Ӏамал шина, ийман диллича кхачаме ма дац и, ахьли сунна вал джамаӀа Ӏакъидат муха ю? Ийман хӀун ду? القول، الاعتقاد بالجنان, даг чохь хьо тешар, والقول باللسان, маттахь хьаалар, والعمل بالجوارح والأركان, юха хьайн дегӀан межашца Ӏамал яр. Ийман диллича доьшуш дац, ийман диллина дика Ӏамал шен еш ду вай. Ийман диллина, дика Ӏамал шина болчарна кхаъ боккхуш. ХӀун аьлла? «أن لهم أجرا حسنا». Царна хаза хир болу ял хир ю царна, ялсамани кхузахь ю царна. «ماكثين فيه أبدا», ялсамани чохь уьш буьсур ма бу, и Делан дика болу нах, дика болу лайш, أبدا, массо а хенахь, цӀаллиг цӀера ца бовлуш. Юха боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: «والحمد لله الذي له». Ша болу хастам бу АллахӀан, الذي, ву-кх иза, له, цуьнан ду-кх, ما في السماوات وما في الأرض, стигалахь мел дерг, латтехь мел дерг, цо кхоьллинарг, цо кхобуш, цо лелош ду-кх уьш. وله الحمد, цуьнан хастам бу-кх, في الآخرة, эхартахь а, дикачу агӀор хастийр волуш ву-кх эхартахь а. Элахь, эхартахь а бу-кх цуьнан дика болу хастам. وهو الحكيم, хьаким ву-кх иза, хьикмат верг ву-кх иза. Массо а хӀума шен-шен метта луш верг. Массо а хьукам шен карахь дерг ву-кх иза. الخبير, массо а хӀума хууш дерг ву-кх иза, къайлахь дерг, гуш дерг. يعلم ما يلج في الأرض, латта буха дуьйцуш дерг хаьа цунна хӀун ду. وما يخرج منها, лаьттара хьалалуш дерг хаьа цунна. Лаьтта буха дуьйцуш дерг, хи хуьлийла, буьртиг хуьлийла иза. وما يخرج منها, лаьттара хьалалуш дерг. ГӀорматаш хуьлийла иза, стоьмаш хуьлийла иза. وما ينزل من السماء, стигалара охьа мел дуссуш дерг, догӀа далахь, массо а адам боьзна, ша дерг хаьа цунна. وما يعرج فيها, стигала хьала мел долуш дерг хаьа цунна. Дикачу нехан Ӏамалш а, маликаш а, ша дерг хууш ву. وهو الرحيم, къинхетаме верг ву иза. الغفور, къинош шина шен лайш, къинош хьаьрчийча, церан къинош шина гечдеш верг а ву иза. أحمده боху, Аджури, имам Аджурис аьлла, къинхетам болу цунах, أحمده, ас хастам бо цунна, على تواتر إحسانه, тӀаьхье, хьалхе соцуш доцу массо а хенахь цунна вайна хьадогӀуш долу ихьсан дика дуй, цо вайна дика дар, шен лайшна цо луш долу диканаш цо даларна, цунна хастам беш ву ша, боху, хастам бо ша. أحمده аьлла цо кхузахь, фиӀл мудориӀ, еана хенан чохь хан дош лелийна цо. أحمده аьлча массо а хенахь боху ду иза. Ас хастам бо АллахӀ массо а хенахь. الفعل المضارع يدل على الاستمرار, боху Ӏеламнаха, балагӀийш, балагӀат, красноречие Ӏилман тӀехь болу Ӏеламнаха, цара фиӀл мудориӀ юй Ӏарбоша, маца лелайо, массо а хенахь хила, массо а хенахь долчу хӀуманна леладо цара боху. أحمده аьлча, массо а хенахь хастам беш ву со цунна боху цо. ХӀунда? على تواتر إحسانه, Дела мухьсин ма ву, иза диканиг деш ву аьлла сифат ду цуьнгахь. И цо диканиг, цо луш долу диканаш дац, уьш тӀаьхье, хьалхе массо а хенахь дукха тӀаьхье уьш долу дела. وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها. Аша АллахӀан ниӀматаш дагардахь, шуьга дагардалур дац шу, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. وقديم نعمه. Цуьнан ниӀматаш хьалха дуьйна хьадахьаш ду-кх вайна. Хьалха дуьйна хьадахьаш. Азаллехь дуьйна ниӀматаш, шен лайшна ниӀматаш луш. ХӀинца цу хенахь дуьйна, хӀинца соцуш доцу ниӀматаш цо далар бахьана долуш хастам бо ша цунна боху. Муха бо ша и хастам? حمد من يعلم أن مولاه الكريم علمه ما لم يكن يعلم. Ша бо и хастам ма хууш волчо хастам ма бара, и лераме волчу АллахӀо шена Ӏамийна-кх, шена хьалха ца хууш дерг. Пайхамар ву кхузахь, пайхамарс муха хастам бина АллахӀана Ӏазза ва Джалла? Пайхамар ву кхузахь вуьйцург. علمه ما لم يكن يعلم. Аятехь ма-дарра. Хьуна ша Ӏамийна боху цо, хьалха ца хууш дерг. Иштта хууш верг вуй, шена АллахӀ шена хууш доцург шена Ӏамийна дерг вуй, АллахӀ делларг бен шегахь Ӏилма доцург хууш волчо ма-барра хастам беш ву, хастам бо ша боху цо. وكان فضله عليه عظيما, Делан дика цунна шорта дара-кх, وكان فضله عليك عظيما, аьлла пайхамарга АллахӀа, Дала хьуна делла дика доккха дара аьлла. Иштта Дала шена делла долу дика доккха дерг вуй, цо бина чӀагӀо хастам бо ша пайхамарца ма-барра боху цунна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. وأسأله المزيد من فضله. Аса доьху аса Деле шен дика кхин а сов даккхар. Вай хьашт ма дуй, Деле дика. والشكر على ما تفضل به من نعمه. Дала суна делла долу ниӀматаш дуй, цунна шукар дар. Иза доьху аса Деле боху. Вай АллахӀа делла ниӀматан шукар дина дера ма дац вай. Цундела Деле деха деза вай, АллахӀ Ӏазза ва Джалла цо делла долу ниӀматашна шукар дан тхуна, шукар дан тхуна аьтту бехьа тхан, тавфикъ лохьа тхуна Дала. إنه, бакъдерг АллахӀ ву-кх, муха ву, ذو فضل عظيم, ша далар шорта луш верг, дукха тӀехь ниӀматаш луш верг ву иза. ТӀаккха боху имам Аджурис: وصلى الله على محمد عبده ورسوله ونبيه. Салават ду-кх, Деле салават ду-кх, доӀа ду кхузахь пайхамаре деш. Салават ду-кх على محمد, Мухьаммад, عبده, Делан лай волу иза, ورسوله, цо ваийтина пайхамар волу дела, ونبيه, элча волуш волу иза, وأمينه على وحيه وعباده, АллахӀа теш хӀоттийна, тешаме вина, шен вахьйина тӀе хӀоттийна, шен лайшна дин дӀакхачийта тешам шега белларг ву-кх иза. صلاة تكون له رضا. Ас вай и салават цунна дилча, АллахӀ цунна реза хир волуш. ولنا بها مغفرة. Вай и салават пайхамарна дилча, вайна Деле гечдар хир долуш. وعلى آله أجمعين. Иштта салават доӀа доккху ша боху цо. على آله أجمعين. Цунна тӀаьхье, цунна доьзална массарна. وسلم, маршо хуьлийла царна, كثيرا طيبا, шорта дика йолуш. أما بعد, боху цул тӀаьхьа имам Аджурис боху: فإني قائل, баккъала со олуш ву хьуна, боху цо. وبالله أثق لتوفيق الصواب من القول. АллахӀана тӀетевжина цунах теша ву ша, боху цо, لتوفيق الصواب, нийса долу хӀума дуй, цунна тавфикъ суна даларна. من القول, олуш дерг хуьлийла, والعمل, еш Ӏамал хуьлийла. Шадерг а и нийсонца тӀенисва Деле диллина ша, боху цо. Цунах теша ву ша. ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Ницкъ ма бац, цхьа а ницкъ ма бац АллахӀца, АллахӀ белларг бен, цуьнца берг бен. إلا بالله العلي العظيم. Цхьа а ницкъ бац إلا بالله. Хьо Делаца, АллахӀ хьуна белларг бен. Цуьнца хьо хилча бен, цо хьо чӀагӀвича бен, хьуна цхьа а ницкъ бац боху. И АллахӀ ву иза العلي, лекха верг, العظيم, сийлахь верг, العظيم, сийлахь воккха верг. أنزل الله عز وجل القرآن على نبيه. Доссийна АллахӀа عز وجل القرآن على نبيه, шен элчанна тӀе, صلى الله عليه وسلم. وأعلمه, цунна довзийтина цо, АллахӀа шен элчанна, فضل ما أنزل عليه, ша доссийна долчунна дозалла довзийтина цо. وأعلم خلقه, шен халкъана а довзийтина цо, في كتابه, шен китаб чохь, жайни чохь, Къуръан чохь, وعلى لسان رسوله, шен пайхамаран маттехула, أن القرآن, баккъалла Къуръан, عصمة لمن اعتصم به. Иза кӀелхьарвалар ду хьуна, Къуръанца кӀелхьарвала лууш. Иза Къуръанах тасавеллачунна, иза массо а вочуннаха кӀелхьарвалар дуй аьлла. وهدى, нийса некъ бу иза, لمن اهتدى به, оцу Къуръанца нийса некъ лехначунна нийса некъ а бу иза. وغنى لمن استغنى به. Иза бахам бу хьуна, амма цхьана хӀуманна хьашт вац хьуна, оцу Къуръанца тоам бинчунна. Массо а хӀуманах тоам бу хьуна Къуръанца тоам бинчунна. и тоам, и бахам Къуръанца леханчу. Бахам бохург ду, динан аьлла дац цига, массо а агӀора, массо а дика дуй, цу тӀехь кхачаме бохург ду иза. وحرز, ларвалар ду хьуна, من النار, цӀарах, لمن اتبعه, оцу Къуръан тӀаьхьаваьзначун. ونور, нур ду хьуна и Къуръан, لمن استنار به, оцу Къуръанца нур леханчун. وشفاء, дарба ду хьуна иза, لما في الصدور, даг чохь долчунах. Даг чохь доккха цамгарш ма ю адамашна, адам зуламе ма ду. Даг чохь долу вай цамгаршнаха дарба ду хьуна и Къуръан. Къуръан чу хьадуьйцуш ду хӀара сифаташ, Къуръан чохь деана долу аяташ тӀера хьадогӀу хӀара ша дерг. وهدى ورحمة للمؤمنين. Нийса некъ бу хӀара, къинхетам бу хӀара, хьанна? Ийман диллина болчу наха. Ийман ца диллина болчарна бац. ثم أمر الله الكريم, цул тӀаьхьа амар дира лераме волчу АллахӀа, خلقه, шен халкъанна, أن يؤمنوا به, ийман дилла аьлла, шега, шен Къуръанига, шеха теша, шен Къуръанах теша. ويعمل, кхузахь дуьйцург Къуръан ду къаьстина. ويعملوا بمحكمه. Цара Ӏамал йойла оцу Къуръан чохь билггал деана долчунца. فيحلوا حلاله. Оцу Къуръано хьанал динарг хьанал деш дойла цара аьлла. ويحرموا حرامه. Оцу Къуръано хьарам динарг хьарам дойла цара аьлла, амар дира АллахӀа. ويؤمنوا بمتشابهه. Ца иштта ийман дуьллийла цара Къуръан чохь долу аяташ дара, шина декъа декъош ду. Цхьацдерш мухкамат ду, билггал массарна дойуш дерш. Цхьацдерш муташабихӀ ду, Ӏеламнахана бен дойуш доцурш. Иштта хьайна хьо тӀекхиъначун билггал долчун ийман дира, хьуна Ӏеламнах бен тӀекхуьуш доцуш дерг ду, цунах теша а тоьшийла аьлла, АллахӀа амар дира. والذي أنزل منه آيات محكمات وأخر متشابهات аьлла, هن أم الكتاب وأخر متشابهات аьлла. Али Ӏумар чу ма даьлла. Цу доссана долу Къуръан чу аяташ ду, уьш царах цхьацца мухкамат ду, أي واضحات, билггал дерг ду. هن أم, уьш дукхах дерш ду. Кхин муха ду? МуташабихӀат ду, Ӏеламнахана бен дойуш доцурш. Амма массаьрга цхьа ийман дилла аьлла АллахӀа Ӏазза ва Джалла. ويعتبروا بأمثاله, Къуръан чохь Дала даьхкина долу масалш дарий, царах хьехам хуьлийла цара, цу тӀехь ойла а йойла цара аьлла АллахӀа Ӏазза ва Джалла. ويقولوا, цара олийла: آمنا به كل من عند ربنا. Ийман диллина-кх оха шадолу Къуръанах, теша ду-кх. Къуръанах ийман диллина-кх, теша ду-кх. كل, цу чохь мел деана аят дарий, من عند ربنا, Делера ду-кх. Иза ала аьлла вайга АллахӀа боху АллахӀа Ӏазза ва Джалла. ثم وعدهم, цул тӀаьхьа АллахӀа ваӀда дина-кх, лур ду аьлла-кх, على تلاوته والعمل به, и Къуръан вай дешахь, вай Къуръанца вай Ӏамал яхь. ХӀун аьлла? النجاة من النار, цӀарах кӀелхьарвоккхур ву аьлла, чӀагӀо йина вай. والدخول إلى الجنة, ялсамани чу буьгур бу аьлла. ثم ندب خلقه, цул тӀаьхьа цо кхайкхина шен халкъ АллахӀа, إذا هم تلوا كتابه, цара Къуръан доьшучу хенахь, أن يتدبروه, ойла йойла цара. ويتفكروا, синонимаш ду, цхьатерра маьӀна долу вайн маттахь. Оцу Къуръан тӀехь ойла тӀейогӀуьйтийла, ойла йойла аьлла, ойла яре кхайкхина АллахӀа Ӏазза ва Джалла. ويتفكروا فيه بقلوبهم. Оцу Къуръан тӀехь ойла йойла цара шайн дегнашца. وإذا سمعوه من غيرهم, царна Къуръан кхечаьргара хезча, أحسنوا استماعه, ладогӀар хаза дойла цара, аьлла амар дина, кхайкхина АллахӀа. ثم وعدهم, цул тӀаьхьа АллахӀа иштта лур ду аьлла царна, ваӀда дина царна, على ذلك الثواب الجزيل, и цара болх бахьа, Дала бохург дахьа, йоккха йолу ял лур ю аьлла. فله الحمد, оцу АллахӀа ду-кх ша болу хастам. Ша болу хастам ду айса, аьлла аьлча, للاستغراق الجنس олу Ӏаьрбийн балагӀатехь олу Ӏаьрбийн. Ша болу хастам АллахӀана бу бохург ду иза. ثم أعلم خلقه, цул тӀаьхьа АллахӀа хаийтина шен халкъана, أن من تلا القرآن, цхьаммо Къуръан дешахь, وأراد به متاجرة مولاه, АллахӀца йохк-эцар, АллахӀца мах беш и валахьа, йохк-эцар яр царна и санна мах бан лууш и валахьа, الكريم, лераме волчу АллахӀца мах бан и лууш валахьа, Къуръан доьшуш ахь Ӏамал йо, АллахӀа цунна дуьхьа ялсамани ло бохург ду иза. Цхьамма дуьнен чохь массо а ма луш оьцуш ду. فأنه, АллахӀа, يربحه الربح الذي لا بعده ربح. АллахӀа цо беш болу мах бац, цунна са лур ю, цунна кхин чӀогӀа са хир йоцуш. ويعرفه بركة المتاجرة, ша АллахӀа цхьамма бина болу и мах буй боху цо. Цунна беркат довзуьйтур ду ша في الدنيا والآخرة. Дуьненахь, эхартахь цунна хир долу беркат иза довзуьйтур ду аьлла АллахӀ عز وجل. Хаийтина. قال محمد بن الحسين. Хьусайн кӀант Мухьаммада аьлла-кх, ша ву цо вуьйцург. جميع ما, мутаӀаллим хилла йиш йолуш ду вай ма аьлла. جميع ما ذكرته, ас мел хьахийна дерг. وما سأذكره, ас мел хьахо дерг, إن شاء الله. بيانه, цу билгалдер мичахь ду хаьий хьуна, боху цо. في كتاب الله عز وجل, Делан жайни чохь, Къуръан чохь ду хьуна боху. وسنة رسول الله, Делан элча вуй, صلى الله عليه وسلم, цо хьахийна дерг а ду хьуна боху цо. ومن قول صحابته رضي الله عنهم, пайхамаран асхьабаш буй, церан дашна тӀера ду хьуна. Ша мел хьахийна дерг, хьахор дерг а Дала, пайхамар, асхьабаш аьлла дуй, цара билгалдинарг ду хьуна боху цо. وسائر العلماء, кхин болу Ӏеламнаха хьахийнарг. وأنا أذكر منه, ас хьахор ду цунах, ما حضرني ذكره, сайн дагадогӀург, إن شاء الله تعالى, АллахӀ лаахь. والله الموفق في ذلك. Тавфикъ луш верг АллахӀ ву-кх боху цо. Оха тӀехь тахана тоам бийр бу вай. والحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله.